Betsted. Maria Rilke, der Schauende. Ich sehe die Bäume, die Stürme an, die ich nicht hoffe. Rainer Maria Rilke, der Schauende. Ich sehe den Bäumen die Stürme an, die aus blau gewordenen Tagen an meine ängstlichen Fenster schlagen und höre die fernen Dinge sagen, die ich nicht ohne Freund ertragen, nicht ohne Schwester lieben kann. Da geht der Sturm, ein Ungestalter, geht durch den Wald und durch die Zeit. Und alles ist wie ohne Alter, die Landschaft, wie ein Vers im Psalter, ist Ernst und Wucht und Ewigkeit. Wie ist das Kleine, womit wir ringen? Was mit uns ringt, wie ist das Groß, lesen wir, ähnlich ja den Dingen, uns so vom großen Stuhl bezwingen. Wir würden weit und namenlos. Was wir besiegen, ist das Kleine, und der Erfolg selbst macht uns klein. Das Ewige und Ungemeine will nicht von uns geborgen sein. Das ist der Engel, der den Ringen des Alten Testaments erschien. Wenn seiner Widersacher sehen, im Kampfe sich mit allen denen, fühlt er sie unter seinen Fingern und seine tiefen Melodien. Wenn dieser Engel überwand, welcher so oft auf Kampf verzichtet, da geht gerecht und aufgerichtet und groß aus jener harten Hand, die sich wie Zeit. Und alles ist wie ohne Alter. Die Landschaft, wie ein Vers im Psalter, ist Ernst und Wucht
und Ewigkeit. Wer ist das Klein, womit wir ringen, was mit uns redet? Wer ist das Groß, wissen wir endlich alle Dingen, uns auf dem großen Sturm bezwingen, wir weltweit und namens. Was wir besiegen, ist das Kleine, und der Erfolg selbst macht uns klein. Das Ewige und Ungemeine will nicht von uns geborgen sein. Das ist der Engel, der den Ringen des Alten Testaments erschien. Wenn seine Widersacher sehnen, im Kampfe sich mit allen dehnen, fühlt er sie unter seinen Fingern wie seine tiefe Melodie. Wenn dieser Engel überwand, welcher so oft auf Kampf verzichtet, der geht gerecht und aufgerichtet und groß aus jener harten Hand, die sich deformend an ihn schmiegte. Sein Wachstum ist der tief besiegte, von immer größerem zu sein. Tańca, który wprawi nas w dobry nastrój. Przed nami uczennica gimnazjum nr 1 w Siedlcach, Wiktoria Ratyńska. Zapraszamy. Thank you.
A teraz utwór Storia di Amore w wykonaniu ucznia 6 klasy Szkoły Muzycznej 2 stopnia. Klasa humanistyczna w KRUS-ie Adriana Wróblewskiego. Zapraszamy. Kolejny niezwykły zespół, tercet nietypowy, składniki. Monika Ratuska, pomysłodawczyni stworzenia zespołu, wielka pasjonatka śpiewania na głosy. Maria Kicińska, uczennica Szkoły Muzycznej 2 stopnia, najwyższy głos tercetu. Joanna Gomułka, idealne dopełnienie składu tercetu, również uczennica Szkoły Muzycznej 2 stopnia. Przygotowanie. Ułóż piosenki na 3 głosy, namaluj 5. symfonię Beethovena kolorowymi kredkami. Kiedy tylko spojrzysz na pożyczonego Rudolfa Czerwonosego, małe rzeczy, które ze sobą połączyłeś, wprawią cię w zachwyt. Sposób podania? Słuchać systematycznie. Uwaga! Zbyt duża dawka może wywołać niekontrolowany uśmiech na twarzy. Powitajmy wykonawców gorącymi brawami.
zapisany jest na choćby jeden krótki dzień i noc. Na parę chwil pożyczę cię na rok. Pypowski z klasy pierwszej F, który zagra Vittorio Monti, Czardasz. Albert chodzi do szkoły muzycznej w Siedlcach. Oprócz muzyki interesuje się między innymi informatyką i fizyką. Thank you.
wystąpią przed Państwem Joanna Kożuchowska oraz Dominik Bobryk w utworze The Prayer Céline Dion i Andrei Bocelliego. Zapraszamy.
zespołu Jestem Za, powstałe na początku roku szkolnego, grające muzykę gitarowo-wokalną bliżej nieokreślonego gatunku. Skład: Ada Ilczuk, Alisa Zagusta, Antek Sarnowski, Krzysiek Kalaty zaprezentują piosenkę zespołu The Neighborhoods pod tytułem Sweater Weather. Uczestniczka to Monika Przybysz z klasy pierwszej B naszego liceum. Uwielbia śpiewać pod prysznicem, jak i na ulicy czy szkolnym korytarzu. Z tańcem zostaje przed lustrem, jednak ze względu na zamiłowanie do zwierząt nic nie powstrzyma jej przed wykonaniem kaczuszek. Wtajemniczeni wiedzą o jej powiązaniach z borsukiem, wiewiórką i sikorką.
Monika wykona piosenkę z repertuaru brytyjskiego gitarzysty i piosenkarza Eda Sheerana pod tytułem All of the Stars. Powitajmy ją gorącymi brawami.